Súper fuerte. Tranquilo, tranquilo nomás. Tranquilo. Estamos hablando de magnitud grado 8, la gente sale de pavaría. Esto es terrible, pueden ver cómo se maneja todo. Los pilares. Sigue moviéndose todo. Aquí esto es terrible. Ha quedado blanco. Esto es terrible. La gente. Esto fue caótico. Muy caótico. La gente abandonó sus lugares de trabajo. La gente sale de pavaría. Esto es terrible. Un terremoto. El temblor que estamos todos esperando. Hay réplica. En este momento hay réplica. Sigue moviéndose todo. Esto es terrible. Esto es más grande de lo que yo pensé. No, no, no. ¡Ya! ¡Basta! Sale de ahí con los vidrios. Sale de ahí de los vidrios. Están las putas llaves.